Tolga Bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz bizim yaklaşık 3-4 aydan beri ortalama horlama protezi kullanıyorsunuz. Bugün küçük bir ayara geldiniz. Bize gelmeden önce benim hatırladığım çok fazla sıkıntılarınız vardı. İşte kilo veremiyordunuz, onu söylüyordunuz ondan sonra. Öncelikle bu tedaviye başlamadan önce neler yaşıyordunuz bunu bir öğrenelim. Sonra bize gelmenizin ne neden oldu bunu öğrenelim. Bir de en son olarak da hani protezi kullanınca hayatınızda neler değişti, kendinize neler değişti bunları da anlatabilirsiniz eğer isterseniz. Tabii. Şimdi şeyden başlayalım. Buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Valla buraya gelmeden önce çok ciddi horlama ve uyku apnesi problemim vardı. Bunu nasıl anladınız? Eşiniz mi söyledi yoksa Eşim, kendi kendinize uyanıyordunuz? Misafirliğe gittiğimizde kaldığımız yerlerde çok ciddi yüksek sesli horlama ve gece nefes alamama gibi durumlarım vardı. Evet. Bunlar çok ciddi rahatsızlık vermeye başladı. Gün içinde inanılmaz şekilde uyuklamalar yaşıyordum. Arabamı kenara çekip bir saat uyumalar, yarım saat uyumalar. Sürekli yorgun mu hissediyordunuz kendinizi? Sürekli yorgundum. Sürekli bir uyku hali vardı. Onun dışında tabii ki hani dikkat dağınıklığım çok fazla vardı. Müşterimlerimle gittiğimde, konuştuğumda onlara bakarken içim geçiyor, uyuyordum. Hatta bu kadardı. İş performansınızı etkiliyordu yani kısacası. Tabii ki işimizi de etkiliyordu. Evet. Daha sonra tabii ürünle sizinle ilgili araştırma yaptım. Hani bundan nasıl kurtulabilirim diye. Evet. Ve bunun karşımda 2-3 tane şey çıktı. Seçenekler. Neydi o seçenekler? Bir tanesi ameliyattı. Ameliyat bana biraz açıkçası uzak geldi. Birkaç olmuş arkadaşımdan öğrendim. Onlar pek faydasını görememişler açıkçası. İkincisi uyku yatıyorduk. Spam maskesi. Spam maskesi olarak. Onu da bir arkadaşlarım kullanıyor, birkaç kişi. Hatta gittim gördüm ve çok cazip gelmedi açıkçası. Hani başka bir şey ne olabilir diye. İyi ki sizi bulmuşum. Sağ olun. Bu aparat size geldim. En azından ilk önce sizi denemeye karar verdim. Ve yani inanamıyorum. Hakikaten inanamıyorum. Çok ciddi problemlerim 3-4 ay içinde bir sonuca ulaştı. Biraz kilo vermemle de etkili. Aslında şöyle, tabii ki kilo vermek kişinin eforuyla olan bir şey ama bu protez de aslında kişinin kilo vermesini kolaylaştırıyor. Sanıyorum onun çok etkisi var. Çünkü ben mümkünatı yok. Vermeye çalışıyordum, bir şey yemiyordum, diyet yapıyordum, kilo veremiyordum. Muhtemelen bunun da etkisi oldu. O da şundan dolayı oluyor. Çünkü bir insanda horlama ve uyku apnesi varsa kişi kendisini sürekli yorgun hissedeceği için hani böyle hiç efor gerektiren işler yapmak istemez. Yani hep böyle oturduğu yerde oturmak ister. Aynen. Hadi bir gideyim spor yapayım ya da bir yürüyüş yapayım istemezler. Bu da kişinin kilo vermesini zorlaştırır. Aynen. Protez kullanınca, uyku kalitesi artınca kişi kendisini daha iyi hissediyor. Bu sefer artık böyle spor yapmak, hareket etmek gibi aksiyonlarda bulunabiliyor. Aynen. Bundan dolayı da spor yapmaya, yürümeye başladım. Bir kere en güzeli uyku uyuduğumu anlıyorum. Sabah 9 güzel kalkıyorum. Akşam 11-12 yatabiliyorum. Uyku uyuyamıyordum. Veya sabah kalkamıyordum. Mümkünatı yok. Yataktan çıkamıyordum. Şimdi hepsi bir düzene girdi. Belli saatlerde yatıp kalkabiliyorum. Ellerinize sağlık. Çok başarılı. O zaman bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Biz de teşekkür ederiz. İnşallah. Herkese de tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.